Natulagan ti kasarmi ka ni Ray. Umay kayong tuwa ka ni JR. Sa dino ti pakaangayan ti kasaryo. Agawid kayo kad ije probinsya nga agkasar? Saan? Agkasar kaming itimay sa hotel lito'y syudad. Naimbag ti kas dyan, tapno malpas ti kasar. Awanan ti adupay nga maramin. Saan kami unay amabannog? Ay, wana. Angam, nagasgastos mo itno kasta ti mapasangat. Urayan Ti importante, awan unay paka-estresan. Sa bagay, matkit di Naimbag ka na kayo ka ni JR, tanalpasan ti kasaryo. Wen nga rod. Urayak langan ti panagsikug ko. Inton agsikuga, agsardengak ton nga trabaho. Uray syakmat Kasta titulagan mi ka ni Ray. Nagpintas mo na redesign ti hotel na pagkasaran ti gayamaw. Wen nga rod. Kinay kayat damot ti kastoy. Ngam ti agawid da ije probinsya nga agkasar. Ang mga no dakal ti magastos da ditay. Mas makatipid da ano iti probinsya ti nagkasaran da. Ay, among mata ni Kristal. Adda sa social dayjay agayem ko. Kaya kumulagi simple a babaya kas kang garoksan. Ay na. Mangruginsan ti panag-entrance dagiti sponsors kan abay. Ay na. Excited ako na makakita kan ni Kristal. No kasta, dito kayo mat apartment apag-abangan mi kan ni JR nga agabang, Kristal? Wala iso timbagak ka ni Ray. Diyak kaya ti apartment apag-abangan na tawan amok ijay. Ay, nagrigat ti awan bukod adaga dito syudadan niya. Ay, ano san ti agab-abang? Kaya tanya ngay nga ron, awan maramidan tayo Ti importante, ada pagbayad iti abang. Kano kayo nga ron mo umakar ditoy? Ang sapsapol ni Ray iti mabalin amaarkila alugan. Nasayaat mo't nga ron. Tapno agkaarobatan ton. Kasano? Komportable ka mo lang iti kwarto anapilay. Wen nalawlawa nga amang daytoy ngam ti abangan ni Roxanne. Unang nangingina mo. Urayan ti importante, komportable tang agnaed. Anya nga tanong si kalatan ti makamo nga gisimpa dito abangan ta. Ta sumrekak iti trabaho. Nagadun tilangan ko. Ala nga Rod, sana balikan niya. Tamabalin ko pa nga i-extend ti bakasyon ko. Naglawa mat gayam akwarto ti inabangan nyo. Wen tatlo komportable kami nga agasawa. Ay na, manginaanak ngamin no kastoy kalawa ti abangan mi ka ni JR. Iso nga anusan min tinalipit. Ay, agsasabali tayo agayam. Amok matakabaulan ni Ray nga abangan daytoy. Sa bagay mo't kit di No kabaulan na lakit di. Apay kit din asaan? Apay, saan ka di matakabaulan ni JR? Nakiasawa ka ngamin kumamot Diyay medyo adak kabaulan namat. Tapno medyo kabaulan na kamat. Nga ipaayan itinaginawa apa nagbiag. Tinapatid kanyak ay ayatek ni JR. Ken ay ayaten nakmay. Agsalukag kami tapno guminawa ti biag mi. Ay katala ang aron. Ano sam no anya ti kabaulan nga ipaayken ka ni JR. Amlakay. Diyay mo't gayam nalawa a kwarto ti inabangan da Kristal kan Ray. Anya? Di pa ka kaslayso ti trabahuan da. Nagngina abang. Win nga ron. Ay no siya. Masaya nga na. Ano sa kun ato yung kwarto ta analipit. Ta duduhata may. Kaya na Agor nung tamangki day. Tapno adan tumabirukan ta anala kaaloti ka gumatang ta. Uray sakto la pagpatakderan iti balay. Day tamot lang ti plano lakay. Iso nga ano santa ti agtipid. Ay wang bakay. Ano santan no anya ti adda? Anya? Masikog ka man? Wan nga ron, una yan apa naggranata. Naggidan ta, nagsikog. Win nga rod. Mayat market ni Tapno agka-eskulaan to, dagiti anak ta. Anya nga ti kayat mo nga umuna nga anak mo.
Uray, anyamot kit ni Ang kayat ko siguro, no babae ti umuna nga anak ko. Ay, uray siya Kay kayat kumot no babae ti umuna nga anak ko. Anya? Naggiddan kayo anak sikaw. Ay, wen nga rod lakay. Mayat tadan to kagiddan ko nga gatang iti usar ti ubeng. Inton dakelan ti tiyan mo. Agsardeng kan nga agtrabaho, Ay, katwan alakay. Agbalinak ton a full-time housewife. Basta sikat ti makaam mo nga agprovide iti kasapulan may iti agbalin a baby ta, Ay ka siyempre mad Anya nga, iti gunggunak mat apadre di pamilya. Nakaawag ka mat, anak ko. Kumusta kayon nga iti asawam? Nasaya at kami mutlata, nanang. Imawagak, ta ipakaamok ang masikuga ko. Ay, kablaawan ka, anak ko. Maragsakan nakparaken ka. May sakanton nga ina. Wen nga rod, nanang. Medyo agnervyosa. Excited ako na makakita iti umuna nga anak may iti asawa. Nala, tainton dandanikan aganak. Umayak di ta syudad. Tapno maisuro ka kadagiti rumbeng aramidam. Alaman nga rod, nanang. Nala nga rod. Kanay, anan nadama ka na yung tibagim kanta si Kugmaw. Nalpasan ti ultrasound mi ni Roxanne. Agpada a babae iti anak mi lakay. Kahit kasano nga rodahin, agatang kayo ni ti usar ti ubeng? Wen kuma, nagtulag kami nga kuyog kami. Agan anad kayo nga raw di ti irurwaryo. Di kayo una agbambanog. Di kabaalan nyo lang abit-bitin ti gatangan nyo. Sana bale? Agsubli kayong tumanan Nagngingi namot dito imayan ta paggatangan iti gamit ti ubing, Kristal. Di mo kumatagi sayangan ti igatang mo iti usar ti anak ta. Saan mo't akas ta nga? Manuabulan lang mo't amausar na. Nalakamot ang madakkalan ti ubig ti bado. Ado mo't tinalalaka a paggatangan dita. Anya ka kadi, dito itan. Saan ka kadi amay ayo kada giti apadbado? Nagpipintas ka naglalagdada. Ay na, pasensya kan Kristal. Ang jak kabaulan ti presyo ditoy. Kastulangan, agtulag ta mapanak iti sabali a paggatangan. Agkita tantulaangan numalpas ta. Tagiddan tantong agawin. Makamu ka man langan. Siguro, agkurkurang ti itid ti asawam asweldo na iso akasta ka. Kita ang mga mindagita suot mo Di ka pa'y mo makagatang iti barong arwatam. Di ka mo nga min nakapili iti galanti mo basita na kiasawaam. Anya nga'y, nakagatang kamot lang. Wen, Kristal. Agawitan. Amangan no maabutan tay ti tudong. Anya, nabanuga kan mabisinak. Intapay mangan Anya? Agtaksitan ta agawitan. Ijay tanton amangan. Ay, gastos laang no mangan tapay lang iti restaurant. Ay, unay kamot tan, Roxanne. Sobramot day ta, kinakuripot mo iti bagit. Ay, pasensya kan ang agtip-tipida. Maasyanak mo't iti asawak nga agtrab-trabaho. Diyak kaya tagastusan ti kwartana. Apay, agungan? Saan mo't siguro? Ang mabain? Ay, pagrabangan da nga ipaay ti kasapulan tayong asawa da. Apay kumaamabain ka ngay? Ay, pasensya kan talaga. Ang ijaya kon balay amangan. Mabati ka nga rudan, tao mo na akon. Mangan kalatan amay maysam. Ay, asino nga iti kadwak amangan ita? Jakmat kaya ti agmay-may sa amangan. Ala, agawit na nga rudan. Ay, masuruna. Makapaawan gana sa kadkadwa ni Roxanne. Tapay mat bakit? Sobra mat ti kinakuripot na. Permisa mga mga grigrigat da. Apay anak ko nam tikas ta. Saan na akayat ti gumatang iti naggatangak iti usar ni baby? Sabali ti naggatangan na, tanangina kan no ti lakoy di naggatangak. Idinalpas kamen, kunak amangan kami pa ita mabisina ken nabanugak. Madinak it den, awan samat kwartana. Ay, panawan nakket kanong tamanganak amay maysa.
Kaya niya nga rod nga ti mabalin no awang kwarta na. Anya kay ti serbi ti asawa na. No saan na amay to ti kasapulan ni Roxanne. Kaya basit siguro ti sweldo na ah. Ay, Jack in pagaro pakas jay ti naasawa ni Roxanne. Di laki nagpilin iti kasken ka. Oh, anya ngay. Nabayadan ka di amin ng abilta. Wala. Mala. Agsagana ka man tarong morta yaw. Iyag mo ni baby ito ba? Sige, adtoy. Why? Inayadam ha. Op! Ay na. Aywan gayam. Nag-chat ni Crystal. Intaray damutan iti ospital itay. Ngam iti private tinapananda. Jack amu no nakaanakan. Dandani naggidang kayo nga rod anaganak Wen nga rod lakay. Bakay? Ilala ko da maganti bakanti aluti di ta si dagtayaw. Anda urnong ko ngam kurang pay may. Pag nayunan tan san ti adda kang kakwarta. Ay katuan lakay. Iso nga rod apirmi ti panagtipid ko. Tagur urnongak para iti maigatang ta iti lote. Kumplito nga rod ang tayo urnong kaw. Tapno saan ta maunaan. Gatangin tan. Ta sa tamanan agurnong iti pagbalay ta bakay. Sige lakay. Ay na. Maragsakan at danton lote ang mabalinta a pagpatakderan iti balayta. Numagatang mo ti ibagbagam. Una bakay. Inutin ta manay na patakdaran iti balay na. Kabala magaya mapadigusan ti anak mo. Ikarkarigatak nanang. Angam ididamo. Dua kami ka ni JR amang padpadigos. Tultulungan na. Apay, di mo kaya tag na DJ probinsya tayo aya. Tapno saan asayang ti pagababang niyo ditoy. Ibagamlatan iti asawam ta sarungkaran na kay latay di balayan. Kaslakay kayat ko ngamin dito'y syudad nga agnaed kami, nanang. Ken, adan nagatang mi alote. Inutan mi manen apatakderan iti balay mi. Ay kastaya. Ay katimbag nga rod tanagururnong kayo gayam. Sa dino nga iti panginrolam iti anak mo, Roxanne. Itilatan pagadalan akaasitgan dito ayan tayo. Sika ngay? Isumala kanya ko na. Ay, nakagatang kan iti usar ni Sara iti pagadalan. Saan pa'y? Sika ngay? Nakagatang kan iti usar ni Rochelle? Saan pa'y? Agid dan tanton Amangan no itinangi naman nun ti paggatangam. Ay, jak ka ba alam ti presyo ijay? Ay na, pati ti anak mo imutam. Di mo pa'y mangamin may gatangan iti usar asan at tinipid. Kat anya ngay nga rod, marigrigat kami mat adadakkel na. Kan saan mat nga agreklamo ti anak ko? Naragsak mat lat na, no adagatangak nga usar na. Aging ga ita, agrigrigat pa'y laang ti gayem ko. Pati ti anak na, di na pa'y may gatangan iti original mga usar na. Ay kat amangan no saan pa ang imato ati sweldo ti asawa na. Kat, kasta dalatan tong palbiag. Karkaron nga agrigat da ata dan anak da. Anyat pa kasi kuram aya. Kanya nga rod no iso ti kabibiyag da. Ay, masikuranak nga rod no iso ti kadkadwak. Puro tinipid ti amuna. Ano sa mo nakadkadwa Anya nga rod. Urayon tan nga agretira dagiti anak ta. Tapno saan tan nga agsubli-subli dito'y pagadalan. Wanan sayang pa'y ti pamasahe. Mabisinak pa'y kitin nga agruuray. Ay, mapantamangan iti kantin dito'y apagadalan. Si kalatan ti mapanmangan. Dito yaklatan waiting shed. Ado mataglaklako iti fishball iti aglawlaw. Umanayan apamudpad ko ti fishball. Ay, unay kamatay. Ay, makamu ka man langan. Ngam siya, talaga mabisinak. Mapana kung iti kantin. Manganak nga ure may maysa. Andan urnong ko bakay. Rugyan tan gatang iti materialize. Ay katuan lakay. Iti kasta, marugyan matan ti balay tayo. Tapno saan tayo nga agab-abang. Ay na, nagdagsan ti agabang.
Nagdakkel ti gastos no kwinta manipod nagabang ta. Ay, wag nga ron, Ang makaangis tantong bakit into nadambukod tayo abalay. Dangatamat kristal, lakay. Siguro, adamat ti nagatang da alote da. Ang mga no agdoble pa ti kadakkel ti nagatang ta alote. Kaya mabalin na kasta, Ta sigun iti istorya. Dakkel siguro ti sweldo nila kay na. Tako na mga puro original lagi ti gamgami na. Wen nga rod lakay. Adamot laapal kung ano maminsan. Ang anyangay nga rod. Tinapatag, makabalay ta. Basi lang ano sa bakay. No makabalay ta. Makaginawa tamad tayo. Ay unay matan, Roxanne. Awan laki may gatang mo, iti baro at tsinelas kan pa yung mount. Mabalin pa'y mat. Saan pa'y mat ang nadadaal ti payong kan tsinelas ko? Wen anya ta itsura mon ngay. Arig mo pa'y matiag palpalama. Madlaw adaanan ta tsinelas kan payong mo. Ay, anya ngay nga rod, kat narigat laang matibiyag mi. Imbag kan ka tamagatang mo amin, akayat mo. Wen tadi mo mat pinili na imbag tinakiasawaam. Adamat may patpatak der abalay ti asidag tayo, bakit? Wen nga rod lakay. Akin balay nga tayo ti dayta. Uray lang kumakastamot ti may patakder ta. Pakalaan ta nga iti paggatang tayo ti daga. Kat kasla, kurang pa yun ti sweldo. Ay, kat anya kay nga rod lakay, kat adumat ti paggastusan. Imimbag lang matibiyag tan ngam tibiyag daroksan. Nasuswerte akmat tan ngam iso. Iso adi ka rumanikla mo akasta no marigatan kang agi-budget iti sweldo. Tada pa'y basbas iti sweldo na ngamiti siya. Kita am day ta may patpatakder abalay Roxanne. Dandanin malpas. Akin balay nga tamot iti dayta. Ay, atay bagakan ka. Ang di mo kumauy-uyawan taday talaang tinabalinan mi. Sa anak nga minakaskan ka, nga do ti kwartana. Anya ka niti bagbaga. Balay mi ka ni JR dayta. Uray basit lang balay. At least, saan kami nga agabang. Siguro, da kayo ka ni Ray. Nakagatang kayo mo tan iti lote yo. Ang mga no ag triple pay iti kalawan na iti lote ang nakaipatakdaran ti balay mi. Ha? Ay, kwa? Kaano kayo ngayon nga agipatakdar iti balay yo? Siguro, agururnong kayo pay, ta mga nudakkel abalay ti plano yung nga ipatakdar. Ay, kwa? Ay, sige, agawid ako. Bigla mo tanasin makit ti tiyan ko. Sige, panawan ka pa Payakas lang may kulkulang ka bakit? Naunag ti pampanunuto ma. Apay ada problema. Kwa, lakay. Pampanunutot no kasano anak ka ornong daroksan kan JR iti pinagbalay da. Apay, ada balay dan? Isuda kayam ti akin balay iti may patpatakder. Anya? Ang mga no nagururnong da. Iso kung na makastaunay ti panagtipid da. Uwan nga rod lakay. Siguro, no tinulad ko kumamat ni Roxana nagtiptipid. Ang mga no dadakkel pa'y ngam ti balay da ti may patakder ta kumamat. Nalpasan ti balay mi, gayam. Awisan da kayo kanila kay mo inton Domingo. Ta ipa-blessing min di balay. Tapno mabalin mi mo na pagyanan. Kasta ka di, gayam? Sige, umay kami to kanila kay ko. Ayun, manungay mo tinagastos yun iti panagbalayaw. Ha? Ay, kwa. Kababain mo't no ibagakan ka. Ta saan mo't unay adakkel, tigastos mi. Gayam, apay ngay, itatama kagatang akon iti karni asidaon mi. Jak mo't mauray agumatang kan. Uray basit nga ikan kan natangla ang tigatangak. Gayam. Ne, apayan gayam. Ay, naikat ka di ti asawam iti trabaho na. Ay saan gayam? Ang
Kayat kalaang atuladan. Kayat kumatan ti agurnong. Ha? Apay? Awan ka dito urnong mo? Ay napulos gayam. Isungarod abilibak ken ka ta nakaurnong ka iti pinagbalayo. Tidaduma kat urnong me, idi awan pa'y anak me. Saan kami mat anaadaan adagos iti anak? Dua kaming agtrab-trabaho idi. Kat siyak ti mangururnong iti sweldo mi adwa. Umapala ka talaga ken kagayam. Tsaka saan na nagururnong? Habang kami pa'y laang aging gaita. Saan pa'y mat anala daw ti amin, gayam? Ay, uwan gayam. Manipod ita. Agtipidak matan. Ay, jak kayatan ti agbalin na barayuboy. Makatawanan nga gayan ayat talandong. Kaano ay ti planom apanagkalay sata? Apay ador nung mau. Anya nga iti kayat mo asawan? Naggudwata amin na magastos, Ti plana, agbalay tapay ko mga umuna, sagbay ngagkasarta. Aggudwata manan iti magastos, Ay, di mo mat ngamin ibagbaga akas ta ti planom. Kano di ka magdamdaman? Marigata na ang agurnong. No dituyak lang Pilipinas ngagtrabaho. Saan mat nga rod adakkel ti sweldo? Masapula sa ganaan ta, ti masakbayan. Tatno saan ta nga agrigat. Jak kaya ti maipada kadagiti naasawaan dita nga arig na lawan ipakardan kadagiti naada nga po itirigat ti panagbiag. Ala, sumurot aklat ta nga rudan ka ni Jubel. Ibagbaga na kanyak nga agabrod kami. Ngam numabalin, jak kumakayat ti umadayo. Nagkapoy kan, tadi ka pala nagwang. Wang ko na mao. Inay, nodakan ton ijay. Agipaw ikka kininanang mo iti pagpatakder tayo iti balita. Sana balita, gudwata mo iti gastaws. Sa bagay, mayat matkit ni dayta ka panunutam. No kasta, nagbaliw ti desisyon mo. Wan gayam, jak mat ngamin amo akas jay gayam ti plano ni Lando. Apay, anyat plano na aya. Agudwa kami kano iti amin agastos. Ti kayat na, agi patakder kami pa iti balay may sakbay ngagkasar kami. Wan may mayat matlang ti kasta. Kan, saan na kanton nga isi-isian? Tada share mo iti magastos yu iti balayaw. Iso nga rod mat dayta tinapanunot ko. Iso akinayat kun at isumurot ken ka. Agkuyog tangarudan nga agipag na iti papeles ta. Agabrod gamit gaya ban anak ko. Jakab mo nga gilaklakad kan iti papeles mo. Wan nanang, taplano mi kanilando ti agpatakder nga umuna iti balay may sakbay ngagkasar kami. Ay kat, nagsaya atin ngay no kasta. Da kayon to ti pagpawitak iti kwarta nanang. Kat da kayon to ti makaammo makisao kanilando. Kitaan nyo tadyak kayat ti malugi. Masapul apatas ti magastos. Ay kat, isu anak ko. Agpakada akon lando, inton rabiin ti flight me. Ay kay, say-sayatan maron, Trabaho ti papanamijay. Ang mga manoy suka anak tunod da ka jayay. Anya mo day tangay bagbagamon. Isu nga rod anagabroda, tapno makay patakder tay ti balay ta. Nasayata nga ron nukusta. Tayta kumati ka na yun na panunutan, no da kan to jayay. Uray si kamat Ang mga no si kamat ti makabirok iti sabali. Sika nga ron, ti kinatulag ka. Alang nga ang biro ka manan iti sa bali katulag ka. Nagrigat ti trabaho tayo. Kanayon ang mabanog ti tao. Kat anusan ta Sana bali tadakkel ti sweldo. No sadi no laditan ti pangibabaw nan dagiti amo tayo apagdalusan tayo. Mayat kit di tagkukuyog tayo ang mapanagdalos. Kan agkukuyog tayon tumanan nga agawin. Sa bagay mo't kit di Kan, kumusta ngay? Narugyanan anay patakder ti balayo? Wen kano,
rinugyandan. Ay kat nasayaat nga rod No makapagkasar kayong kanilan daw. Agsubli ka kadipay dito abroad? Saanan? Umanay mat siguro ti 2 taon ko dito tapno makabalay kan makapagkasar kami. Uray siya. Lepasak lang ti kontratak mo't dito Agawid akton. Kat anyangay nanang, sa anak mo't lang nga nalugi. Kitaan nyo tamang ano sasauran nakmatan nilan daw. Ay, saan, anak ko? Naghuyog kami akimatang iti materyales. Ken dua kami anak isaw iti karpintero, amang trabaho iti balayo. Nasayaat mo't nga ron no kasta nanang. Agi pau itak pa iti paggatang yo iti baka ken kaldeng. Imbag to lang asang petak. Paadwak to. Tadyak kayatan ti agsubli dito Naikat, adaken ka dayta, anak ko. Dandanin malpas ti balayaw ka ni Ria. Uwing tatang. Kahit kano ngay kanaw ti panagawid na may. Into malpas ti kontrata na Kahit agkalay siya kayong taon. Kaya una tatang. Awan to ti problema may ta damo balay may. Maya bangagpay so tinapanunot dyan. Ti agipatak dari ti balayaw. Siya lang tinagpanunot. Kastaya. Kawan mo tatang. Karumbang lang ang agudwa kami amin itigastaus. Kahit naimbag mamay ta imanugo mo ni Ria. Apay katasaan ng ngay. Hindi siya tinangasawa itiday dinanang mau. Siya amin tinaggastaus. Agbirok pa'y ka nagitidadakal na iti sabong Idi tayo ta Sa nga oso natasab-usabong itang. Nalpasan ti balay dalando kon Ria abalayan. Ay, wen nga raw abalayan. Ti isa sang putla ang ni Rhea ti maururay. Imbag di atay manugo ti anak mo nga agudwada iti amin na magastaus. Wen tapara mutla ang kadakwada dayta. Naimbag kandilan daw. Tauray saanan nga agabroad. Tadamot ti jeep na pagsapulan na. Ay, way nabalayan. Kaya naimpod ti anak kaw. Saan agasta daw? Ay, kasta abalayan. Ay, nakuripot na dyan nga anak kaw. Ay, isugaya maang nga daurnong na abalayan. Excited akon nga gawid Jubel. Mailiw akon kaninanang kaniti kayan ayat ko. Uray sakmut Ay, kailiw ko ti pamilyak. Sana kung agsublay. Adamot ton urnong ko apang rugyak iti basit to ang negosyo. Ay, uray sakmat. Ay, makainanatamat langan. Saanan akaslak kayod kalabaw ta? Wen nga rod Anya ngay. Magustuhan mo ilada balay ta. Ay, wen nagbanugan ta day tabalay. Iso ang magustok nga ron. Ay, kasano ngay? Tulagan ta ti kasartan. Wen uray simple lang akasar. Tasaan tan nga gastos iti dakkel. Nagrigat ti agbirok iti kwarta. Dagiti latan asidag akakabagyan ti maaways. Kin dagiti kakaruba. Ket dumanon kayo nga rudan tapno matulagan ti kasarta. Kablawan kayo anak. Sa pala kumaata na ragsak to ti panagden na yung agasawa. Agyaman kami tatang. Kablaawan kayo, anak ko. Kat sapay kumata saan kayo nga agap-apa. No adda saan nyo apag kinaawatan, pagtungtungan nyo itinasayaat. Saan kayo nga agsinsinong ba? Wala nang. Katagyaman kami Congratulations, friend! Oh! Embag man ta nakaumay ka, Jubel. Aywan, isugayam ti asawa ni Lando. Ay, Lando. Iso ti kadwak ide abroad. Ay, kastaya? Ay, maragsa ka na ka makamamukang ka, Jubail. Ay, kasta akmot Kat, congrats kada kayo adwa. Ay na, nakaragagsak ti umuna arabiita ka sa gasawa. Uray sakmat Lando. Nagmayat gayam tirik na ti adabukod na pagtaengan. Wala, nang rona ka, agpada, nagrigatan taday ti abalay. Sapay la kumaan, tawan agbalin aparikot ta kas agasawa.
No saan ka nga garambit iti parikot ta? Awan ati agbalin na parikaw. Uray si kamat Nawadwad mo basi tinapasadak ita Ado nga miti pasahiraos. Kin nagsasarunot arkilat. Agad nasaya manungay mo tinapasada am lakay. Hey, para kanya lada jay na. Ikabil ko pala dito'y money bag kao. Aywan, naibus gaya man ti pang kusina tayo landong. Ay kain kanto gumatang abakay. Si kated dawayana. Iso nga no, samtag palingkay. Malatain naman nagsawal. Nang doda kong kahit. Na, apay nga tangay. Di mat itad kanyak nilan do dagiti masapsapulan na iti ipaspasada na jeep. Siyak mat nga rin ti gasgastos iti amin nakasapulan dito'y balay. Ay, imbaglakit din tada urnong ko. Kan ado ti tarakan ko ababoy, baka, kas kadakalding. Ay na, talaga ako ripot mat ti asawa. Oy, Jobel! Si kamat gayam ti masabat ko. Kumusta kan? Okay, aklang man. Imbag mata na sabat ka. Ay na, awisan ka inton agkalay sa aak. Talaga? Agkasarkan? Wun. Apay, saan ka di anak kapapate? Ay, nakapatakder kayo kadimatan iti balayo? Wun, friend. Kat, nagudwan nyo kadimat ti magastos iti panagkasaryo? Ay saan? Naglaingan nga'y. Iso ti lalaki. Iso amin at aggastos. Kan adabalay friend. Ay na, nagswerte ka matan, friend. Siyakat, gudwa kami kanilando iti amin agastos. Ay na, naswertsak laang mat ate ada mabalin na, friend. Ti ko namkit di, friend. Talaga nga imot ti asawa. Agdalusak man kiti ti sirok ti kama. Nabayagan na jak nagdaldalos. Sigurado ang natapo ko. Ay, idenden ko pailaang to'y kama. Ha? Aday ta, nawaya akon amang walis iti igid kan iti sirok ti kama. Ni, anya nga iti kasla na balkot iti lupot. Kita man, na, alkansya daytoy Ay, lukatakman daytoy. Apay pinakibiyang metel kan siya. Sakla ti mabalin na mga alay ti karga dayjay. Kasano, kat manipod nagdan nata, awan mat itad mo kanyak akwarta. Siyak mat amin ti aggasgastos. Imbagpaykit di dya asawa ti gayem ko. Taiso amin ti aggastos di dya balayda. Pati pa nagkasarda. Gastos amin ti asawa na. Imbagam ko makanyak Saan nakasta? Basta mo ilatatakawa mo ti karga tel kan siya. No, adda panunot mo, saanan anaskin nga ibagak. Rumbang lang nga itad mo kanyak ti mapaspasadam at asawa na nga rudan. Naglalay ng mga imoy. Siya tagtrabaho, itag ko kang katima gadak. Katun ta asawa na nga rudan. Nagtrabaho ka mo tapno ta kwarta. Hala, yag mo titinakaw mo karga tel kan siya. Awanan, nagastos kon. Inggatang ko iti linamot ta. Awang ka babayin mo. Urnong ko dayjay. Isublim no kaya mo nasaya ka kanyanay. Awanan ko naklanga Uragan ano ka, nagastusan. Kano dandan ni 100 ki amin dayjay. Nagastos mo amain. Awan nga rudan, nagastos kon. Paray, di magagatang ka iti baka Uwan pare. Apay, adlala ko. Huwag ko ma. Ala, umay kunto kitaan pare. Inukod kun angay niyag dito'y balay mau. Adda di tarubayan niyaw. Impagugaw. Anya? Sige. Kitaan taman nga ron. Tanwag kinaawatan ta iti presyo. Gataan nga ko. Apay ngay nanang, awan matan may sa abakak. Anya baka? Tay kadakkelan abakak, nanang. Kano inukod mat nilan daw itay agsapa. Anya? Nangyapanan na ngay? Ay, hijak mat dinamagan Kunak ano amaw. Ay, saan nanang? Diyak amo nga inukod na. Ay, kahit mapan mo damagan iti asawam
Sa dino tinangya pa nam iti bakak. Kuna ni nana nga inukod mo. Inlakaw. Nagpuskol mo ti rupa man ang ilako. Kano saan mo nagbambanugan day dya baka? Nakwits ta na, ha? Inalam ti karga ti alkansya. Di mo mo nagbanugan. Ay na, awan sir-sirbim nga asawa. Imot ka. Agsinatan. Kaya wala. Tangay si kamit ti mga yata mangisina kanya. Pumanaw ka ti balayay. Itad mo nga ro dati nagastos ko iti daytoy abalay. Awang kwarta ka maitagkaw. Anya? Apay tawon na luto amakan. Katagluto ka matay iti kanam. Anya? Manipod ita, ag kanya-kanyatan. Awan pinakibyangan nun, lando. Anya? No saan ka makaanos? Sika ti pumanaw dito'y balay. Di nak mapapanaw dito'y, tadagastos ko dito'y. Naggudwan ta ti gastos dito'y. Wala. No ko na mga wampin nakibyangan. Di awan. Unay matigas-gasat mo anak yung asawa. Imbaglakit din Tasa nakasta tinaki asawaak. Saan na abibyangan ti sweldo? Iso amin ti aggastos iti kasapulan mi iti unag ti balay. Aya, imbag ka pa'y. Siyak nga'y, awan pulos itod na asapul na. Di mo pa'y lasinaan. Kaya't ko asinaan Ngam di na itod tinagastos ko nang ipatakder iti balay. Awan kanok kwarta na. Di, si kanti mangitid iti nagastos na ijay balayo, tapapanawo mo. Nawan mga kwarta nga itod ko. Dahil talaang atirigat na, Rhea. Happy nga di ka naglaba. O may sukon. Naglaing kan. Sanayang ag kanya-kanyatan. Laba am tibadom, talaba mo tibado. Ha? Kasta ti kaya mau. Ay katwan total makasarili ka mo laang. Sige Tangay kasta kaya mau. Agbiro ka iti parulutaw. Para laba iti kawas ka. Yawi ko to yun Ay kat makaamu ka lang daw. Aramidam takay kayat mo. Imot. Awisan ka kumama pamangan Aileen. Tapno da magkasango ka mangan. Ay wala manong. Day talagayam. Ay, mabalintag damag. Ha? Anya day tangay manong. Balasan ka pa ay. Kuwang mo. Apa ya? Amangan no mabali na nga agaharam kang ka. Mga manod asawa. Ang dangam hindi ka magkinaawatan. Iswa nagsina ka may. Ay, kastaya. Kuway, tang rob mga anay. Mabibisina ron. Ay, nanabasuga ko unay. Talaga na mas tiluto na dito'y apangana. Kanayon ka kadiamangan dito, manong. Kuway, manipod din na ilutuan ti asawa. Dito yakon ruwar amang mangan. Talaga nga ron na saan kayo nga kinawatan? Ano, saan nakapayin nga ilutuan? Huwag nga rod ading kaw. Ay, ala. Iyag mo ti bayad ti kinan mo tagbayad ta. Ha? Anya di ko na, manong. Kuna, ti bayad ti kinan mo ta mapana agbayad ay. Siga nangawis kanyak ngo may mangan. Itapagbayadan na. Karumbang lang ha, takin na mo nga rod. Apay, sakit ti agbayad ay. No di na kumay nayaban, jak kumay mimay. Kuripot ka magayam. Ay, makamukang agbayad. Di na kumay nayaban no pagbayadan nak malaan. Imbagam kumakikibigayam, tapno saan na kasi murot kan ka. Marwam kayo mo ta babae. Mahilig kay ti libre. Pa! Aglamina mo tayo. Ay, aguri-gura mo tayo. Sa dino ngay tinapanan ni Ria. Ay na, nagriga magayam tag may sa niyam. Sabay maulawa mo na tumadarag. Ay nasabay lang kumata sumangpo ni Ria. Ay. Sa dino naggapuam ngay. Di boyfriend ko Ay niya, apay ang daboy primaw. Kat adamat JF mon saan? Ay, saan ko pa yung may girlfriend ni Aileen? Nga mararmam. Wine. Matlagayam. Kan nagtulag tangag kanya-kanyatan saan ka de? Ay, pangasing.
Tapag saritaan da ko may tinasaya ti amain. Saan nga asawa ti pagnibilbilangam kanyak landong? Kwa, di ka pa'y makiboy-boyfriend ta, urnusan ta ti aming kadata. Apay anak kaida ka di takat imalaldawan. Aguri-gura nga ron. Diyak pa'y nakatumari ti agas. Tamaulaw ka bumangon. Ang mga numabalit nga igatangan nakiti agas ka. At ti paggatang mau. Ang mga numabalit nga ilutuan nakiti kanag. At ti paggatang mo na 500. Bagin data suklinan. Nukasta ko maakanayon, amang ted ka iti kwarta, di nagmayat landaw. Itatanay bagana ka. Agsarita ta ko may tinasaya triya. Inyat pagsaritaan ta, Sinaam ko man ti bagbaga maboy primaw. awan boyfriend ko, kung kunakla ang dayjay. Ada nga min na idanon kanyak, nga da ka no babae, akadwam anakan iti restaurant. Awan day niya babae. Awan lata ti makaartap kang kabakay. Diyak kahit ama pukaw ko ti kaskeng ka. Ay, wala, nga di mo mataramidan ti pagrebeng ang kas asawa. Ay pa, manipot ita. Itad ko amin na magudakaw. Makamu ka na mangibadit o na mangidulay. Basta saan tang agsina. I love you, Ria. Asawa. I love you, matlando. Kat agyaman ata nakapanunot ka matlaangan. Nakaapit man ang anak ta itimula na anatang lakay. Ewan nga raw. Adaw, tinapit na ita. Nalawa pa, dyan minulaan na itinatag. Wen nga raw, kansan la day ta, nakachamba itinangin na presyo. Ewan na pa kahit. Manayunan manay turnong nan. Gumatang met ko maiti baro akawas kin sapatos na. Iduldulin na melatan ti kwartana. Ibagbagak may, ngam agornong kanu ti kayat na, di na kayat ti aggastos. Ayan yan. Sobra met ti kinaimped ti anak ta. Agururnong kanaw iti pangasawa na. Awan pa'y nobya na. Kasano ko maamang asawa nga. Kuna naman nga dayam amo na kadatano biya na. Diyak amo ano agpaypaysaw. Sino nga tangay? Nagagat mo lang nga takas kang kuwa na. Ag dinamag dito'y lugar tayaw, ti kinagagat ni Ronnie nga anak ta. Bakay, iso ang masapul ang nagagat mo ti maasawa na. Ay, uwan na. Tapdo ag tinulong dangag trabaho. Sapay kumaa, tapiliyon na anaimbag ti agbalay nga asawa na. Nawadwad man ang tinaglakwam iti mulam anatang anak kaw. Kubatang kamot iti kagawaam pasig adaan dagiti kagawaam. Naruno tayo ti tsinelas mau. Jay butas mau, nagdaan una yan. Kanay, abot-abot amin ang abadom. Baybayan nyo dagita nanang. Tani, your orno nga ti pangasawa. Kinuad dan to nasawa. Ay, pag negosyo minto ti ornong kaw. Awan pa'y manubiam. Di wala mo ananang. Maklaat kay tao. No adda isang put ko abalasang dito'y balay. Nanang! Tatang! Iso ni Adela. Nobya. Hello, Nana. Tata, naimbag nga oras yun. Ay, kasta magbalasang kaw. Pasensya kan dito'y balay. May tabasit laang. Ay, nabayag ka dahil nga gayan ayat kayaw. Una nanang. Makalawasan. Anya, makalawas laan. Nabayagan ti kastakan karunay. Nabiit pa'y day ta makalawas. Saan nabali nanang? Tasigod anasingpot ni Adela. Managbabain pa'y. Nauma babae. Kay, anya nga iti plano yaw. Kay kasar ko na tinubiak nanang. Di ka nagaway Adela. Agnaid ka dito'y balay may. Sana bali tayo kasar ka ni Timabiit. Kababain samot kadananang kantatang muroni. Awan tirumbang apagbainam kadakwada. Tatanggap da kang agbali na manugang. Sapay kumaatakas tang agpayso. Kan sapay kumata di kan tupulos agbaliw kanya.
Santo Apulaos, Adila. Nga uraan niya apay ti maduktalam to nga ugali. Well, promise ko kang kadayta. Ngamen, ay ayatin ka unay-unay. Ay, makadlawa ka talagang bakit. Apay ngay asika akanayon tiagin inaw iti panganan tayaw. Ay, tangiwat mo lakay. Ang mga numangag na ka ni Adela. Ay, sana mabalinti kastaw. Manipod nagnaeday ta nga Adela dito'y balay. Diyak pa'y pulos nakita naginaw. Wano nagpunas la kuma iti lamisaan. Ultimo agwalis di na maramay. Ay, kabaybay ang lata ah. Ang mga numabain nga gunay-gunay dito'y balay. Oh, sadot ki day dyan balin amanugang ta. Nukasanaw ti kinagagat dyan at ta. Ison sama ti kinasadot tagbalin nga asawa na. Mabain la siguro. Agulimakan. Tama nga numangag na ka ni Adela. Mabainan. Nay, runay. Apay ngay asikataglablaba iti kawas tinubyan. Kunta ta. Ta, mabain niya di lang aglaba. Saan ka no komportabling agtrabaho dito'y balay? Iti ko namkiday talaga asadot ginubyam. Ay, sinaan mo dayay. Ta, saan na may bagay kang ka? Nagagat ka. Iso aday padam ang nagagat ya sawaan. Saan aday nakasadsadaw? Ni Adila ti ay ayatek tatang. Iso ti kalaysa. Awan mo't matingar aramidin ni Adela. Ang apay asaan akayat ni tatang agbalin ang manugang, nanang. Ay, pasensya kan iti daytoy nga ibaga kanakaw. Nga maawatak ni tatang mo. No apay akas jay ti ibagbagana. Sayang nga men ti kinagagat mau. No sadot ma ti matumpungam nga asawaan. Nagsadot mga mintinubyam anak ko. Ultimo agin naw di na maaramay. Uno agwalis la kumamay. Kan imbes asikatila baan na. Tasikama nga ron ang trabaho. Saan may taila ba ang pailang no sumangpet ka nga agapoy dya gardin mau? Managbabain nga ron ni Adila ha. Wan, managbabain no managbabain. Ngampod no asa daot. Dayjay la atitindong ako ko natiin into na rin na. Agsusukat ni Cutex na. Sadot no sadot. Ngam gumagat to ano ang asawa kami. Una nang. Nga ta? Well, isurok to tapno gumagay. Basta ay ayatok niya di lang. Ikasar ko niti mabait. Ay, awanan. Nalpasan ti kasar bakit. Ay, nakamanugang tan iti sadok. Bala, baybay amon. Naku naman ti anak ta nga isuro na nga agtrabaho ti asawa na tapno gumagay. Aham, awan lang mo kon. Ay, idandanagak dyan nakta. Nagagat ni Ronay. Adapay urnong na. Ay naamangan numapanla iti awan kaes-eskan na ti kwarta dyan nakta. Saan mat siguro, lakay? Ay, bakit? Magantan. Darasan. Nay, nagsapa pa ilang. Alas 5 lang iti malam. Ay, magantakit din ta nakaluto akon. Mabisin akon. Mayat ka no, no nasapat ti pagrabay. Malaw may kaan. Tanay nakagawa akon. Dati pa. Ibusam tayo ta. Ibusam amin ngayon na po kun sida. Di tagi bat-bati iti o basay. Anya, apay ngay. Anya ngay ti kanandagi dya agasawa. Pak, makamu mo dyan manugang tangagluto iti kanenda. Nagswerte ta, mailutlutuan akanayon dyan sa dut amanugang mau. Ultimo aglutaw, di na maramay. Ay, naku na ni Runay, ama nagbabain dya asawa na. Mabain nga gunay-gunay dito'y balay. Bain-bain nga. Awang ka babain na. Tadi na mo ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Pambar na ladayay. Tapno di daawagan iti sadaut. Adila bakit? Huy, agring ka. Agring ka, Adila. Anda ka magkaya man, Ronnie. Naiturog ko magkayam. Malaman. Sumit nga tayo. Di ka pa'y nakalutaw.
Apay, saan ang nagluto ni Nanang? Awan na lutaw. Yung kaglutong bakit, tani? Mabisinak. Si kanat agluto, tani kaririing ko. Madinagig makadagos iti danom. Anya? Ala, agmurmuray ka nga rodan. Agluto ak itiin na pa eh. Tas sikat agluto iti masida no madamdama. Ay, si kan alakay. Nasakit nga minti bagbagik. Masadsad utak a bumangon. Ala, agid-idda ka pa ilang nga roda. Siya kunti makaamong agluto. Nay, apay nga sikat agluluto ronay. Ay, ringam di asawang, tayo suti paglutuan. Madingarot ti bagbagi na tatang. Ay, pambat na laday ta. Unay matikas tan. Nabambanog ka nagkapoy di talaw. Sikapay ti aglutaw. Da kayo mangkid di tatang. Apay, di kayo nagluto. Ha? Da kayo ti da dito'y balay ngam di kayo nagluto. Ay, nalpas kam anang-anang. Talaga nga'y gagarak ti nagluto iti baset. Tapno agluto ko mati asawam. Ngam di mo ilang tagtrabaho. Anya klase ti asawa ti kasta. Gustong tatang. No diyo kayat ni Adela manugang. Saan laang? Pumanaw kami laangan dito'y balay. Tapno di da kang pakibipyangan. Nagkasar kam nga ruday. Diyo pa ilang maawat ang manugang. Ay, saan nakasta ti kayat ko asawan. Bagbagam kami di asawam. Awan na, no pampanuy-nuyam. Kaasi kalaan. Basta pumanaw kami. Sumapul kami. Iti sa bali apag naudan may. Ay, nadlaw ko ni di pailaang Ronnie. Adidak kayat nga agbalin ang manugang da. Iso anasaya at mo ta na panunot mo ti papanaw ta dito'y balayo. Wen, sumapul tan iti pag naudan ta, Adela. Agabang tan no iso. Pagabangan ta kumangay. Awan sa magpapaabang iti balay dito'y lugar iyo. Agawid talangan ay di balay. Okay lang ata kanina nang mau. Kaya nakidi pa'y atap na dakadwada iti balay. Adan sa mo nagiti kakabsat mo di balayaw. Imbag ano, manugot da. Mainayon ta nga agnaud ijay. Wan, ay na, ayos lang kadakwada. Awan problema. Kaya't dakit di pa'y siyak ti makaam mo kadakwada. Kay, kasanaw dagiti mulam anatag no panawa mon anak kaw. Umayak mat iti inal daw. Tadda motor ka na na. May sa oras mo ila biyahe. Manipod dito, aging gaiji lugar da Adela. Kita ala makaamo kayo nga road. Sapay la ko mga road ta saan nga agsaksakit tinakam yu kada kamay. Saan na kayo apapapanawan anak kaw? Pasensya kan. Lumakasaon ni tatang yu iti saan anasaya at no kwa. Maasyan ngamin ka. Mababanok ka Gusto nga. day tan nanang. Di yun ulitin abalik sinday ta. Madi nga mintirik na. Tanakadkadlaw adiyo kayat ni Adela para kanya. Iso pumanaw kami langin. Ay na! Ay na, welcome ka dito'y balay. May barok. Ay, pasensya ka na. Ta medyo adu kami dito'y balay. Sakit itagkid daw iti pasensya na na. Mainayon kami ang makipagnaad kada kayaw. Ay na, may mayatyado nga gakabalay ta naragragsak, barok. Ay, wag. Damag ko ka na yun ka no at sumamba ka iti mulam anatang. Agpaiso, aya. Ha? Kwa, saan unay nanang? Pahambay ka pailaan. Damag ko nga ron nga ado ka no turnong yaw. Nagagat ka kano nga minkag. Ay, pampanunutan mi nga rod ka ni Adela. No, anya ti business, arugyan may. Tapno ada ko mapakakumikuman ni Adela. Ay na, awan latam mo kon Ronay. Adasad sa drut dyan ako. Iso sigurado, mabaybayan na ti business yon no anyaman day ta. Kano nagrawat iti turog dyan ako. Apay di mo nadlaw day ta. Nadlaw ko mangarod na nang. Ngam, ayos la kanya. May mayatan ti kasta. Saan akas iti dadumang asawa dita. Kanayon da rumor iti balay da. Tapno mapanda makimarmarites. Wan matkit di Ang mamam, napigsa taglako-lako iti merienda ditoy. Taado ti babalay. Kanigid ti kalsada ito'y balay may.
mabalintagla ko iti merienda dita sa hangot ti balay. Ha? No kaya mo siya kung daglakaw. Ikan na kiti pagpuunak. Ta siyak ti makaamaw. Paadwag ti kwartam. Kat adakan ka ano anya ti desisyon mo. Basta siya. Diyak lamasang taglako-lako. No kasta, ninanang nga ro din ti paglakon ta. Ison ti pang tedak iti pagpuunan. Makaamo ka aron eh. Sikat ag desisyon iti dayta. Manong Ronnie, pautangan na mampay. Awan paggatang ko iti gatas ti anak ko. Ay, manuti utangam ipagdura. Uray 2,000 laeng. Bayadak to no makasapol iti trabaho ti asawa. Di mo lang aminan makastrak iti trabaho na. Sige. Mabit lang ipag. Ikanak kumay ti igatang ko iti lamisaan ken tugaw runay. Kasapulan nga mindagitan o aglako ak iti merienda. Ken gumatang ak kumay ti tangke ken burner a paglutuan. Ha? Ay, manupay nga iti kasapulan yun, nanang. Oray 10,000 siguro mabalinan. Ha? Ay, ala nga ron. Ikang kay tayo ton madamdama. Ay napasensyakan Sana balay. Tano agboom ti business tayo. Ag triple ti kwarta a pagpuunam. Napigsa ti kasta business dito tado ti tao. Ken dalan dito'y sango ti balay may. Talong aldawan na dinagawawid ni nanang Napanan na ngay, bakit? Diyak mo Kas ginaday dyan no da kwarta na. Marmara po kaw dito'y balay. Ha? Inikam sa mga mini ti kwartanan. Uy, ngantay pagpuunan na dayjay. Ken di mawat iti paggatang iti lamisaan, ken paglutuan, kas kada tugtugaw. Ay, sumot lang ang pukaw man ang dinanaan. Ay, di ka magyaya iti kwarta na Manong Ronnie. Ha? No kasta, saan lata nagbalbaliw ni nanang, Dura? Ay na, pulos ngawan nagbaliwan na. Basta da kwarta na, mapanagsugal adagos. Sapay kanayon a maabak. Di mo mo't imbagbaga kas tagahan ti aramid ni nanang, Adela. Tiyamo ka nagbalbaliwan. Ngamsaan mo gayam. Ay, aywan. Nayunak man ta inutang ko kan kabayaw. Tani, awan man gatas dagiti babasit nga anak kon. Pasensya ka na. Ibagaman mga minidya asawam tagtrabaho. Ibang bagak mo. Ada ka no urayan na nga awag. Barang ano maawatan. Ala, Ronnie. Ay, pasensya ka na kadagiti kakabsat ko. Si kaamin ang ti pagdawatan da. Okay lang, Adela. Awan problema. Ay na, pasensyakan, Baruk. Napukaw ko ti kwarta nga inted mo pagpunak kumay ti business. Ay, nakapukawan na kay nanang. Ay, diya ka mo, man. Ngamdakkel ti atap ko naragrag ko iti tricycle. Kat pinidol damatan. Anya? Sana balay, sukatak to no makabrod ni Dora nga anak ko. No kasta, agabrod ni ipagdura? Wan, Ronay. Ijay Japan ti papanan na. Alan manang. Tulungan nak ngagpakaasi ka nila kay mo. Tapara matlaang kada tayo amin dahito apa nag-abroad ko. Wan mat ngamin, Adela. Tulungam ni Dora makautang iti asawam. Tapno maka-flight mo ten. Tano addan to ni Jabrod. Day tanto umam ngagdawat iti kwarta. Kaano ngay abayadam, Dora? Katinto nagsweldo ako ni abroad Da kayon to ti kaunaan ang makaigam iti sweldo. Alang arud kasaritak di asawak. Maudin day dya kwarta, Adela. Nuited kaw, awanan urnong ta. Nasurok a 100k amin day jay. Saan na bale, tasukatan nanto. Pasensyakan la kay dakkel ngamin ti kasapulan ng agabroad. Masyanak ngamin kadagiti ka pamilya. Langarod Ay, ayatan ka.
Isa, ano anya tibilin mo? Matungpal, bakit? Nanang! Ayan yaw! Nanang! Nay, apa yan? Anyat sang-sangita masimang padura. Ada ni nanang iti kusina. Ay na bayaw, ay na. Awanan. Napukaw na kaslasok tay kwarta ngayon pabulod mo kanya. Ah, apa nga ipag? Pega recruiter dyan ang recruit kanya. Anya? Rone, pangaasim di mo pwersa na singiran dadura. Tadi namot inggagara ti amin. Kan amumot nga awan makukwartada. Iso di mo kumapwersa na singiran Agsublitan iti balay, Adela. Maibos ti kwartata ditoy. Naibos pa ikit din Ni, nasakit sama tinakam mo at tumulong. Ibagamlaang Ah, saan? Ang masayangan lang kami iti urnong ko. Nambayag nga urnong ko dayjay. Nagpukaw lang kaslawan ang yaman na. Agawit ta pala iti balay. Ay man, Jack. Jack kaya tagna di jabalayo. Jack kaya takabalay dagiti man nakibiyang adatakkel mo. Nang runa di amam. Manula abulan aditay nagkikita. Tadi ka matan dumagdagas dito'y balay. Ngam, nagdakkel matan tinagbaliwan ti bagim anak kaw. Nay, apay, anyat nagbaliwan ti bagik nanang? Imres ka anak kaw. Ay day ka unay agtiptipid iti makan. Gumatang kamot ay iti naimas asidaam. Adama kwarta mapaggatang mau. Ay, kasano adi kumutaw kung maparparigat iti trabaho. No aga po iti talon, agbiyahe pa ila iti may sa oras, aging gay di balayda. Sa inton sumangpait, iso pa ila siguro ti agluto iti kanenda. Jay asawam nga ay. Di nakatulungan. Uno jay katugangam. Kan dagiti kakabsat ni bakit mau. Ado kayo umat nga kakabalay ijay. Di na matulunganan. Tulungan tak nanang. Ay, agipatakder kay ngaminan iti balayaw, dito'y lugar tayaw. Ada maurnog mau. Nay. Anyat sangitam ngay anak kaw. Awan urnong ko, nanang. Naikisa na. Ha? Napanan nga iti urnong yaw. Awan nga ro din tatang. Basta naikisapay. Pautangan dak pa'y mangkiditi pagbalay may. Adan sa kwartayaw. Kaya't kung ti pumanaw iji lugar dadila. Ipanaw ko ti asawa ki jay. Hulda pergayam ti pamilya ti asawa. Inaladami na kwartak. Winaldas na ti kwartak. Anya! Ay, day tangaming kay, tadi mo pinilpili ti inasawam. Sadut lang arudan. Rupat kwarta pa'y gayam ti pamilya na. Un nga ro tatang. Ang mawanan ti maramida. Tayong kasar ko ni Adila. Iso adida konsiderain. Ano sa ti sadut nga asawa. Tay ayat mangarod na nang. Tatang! Ay man, lolo ko. Lastog ko na nga ikasarnak. Sa bali matin kasarna. Anya man tisang sagita maud si kamalaw. Dayjay nga serbiliano kuna na nga syakti kasar na nga man matgayam. Sa bali matin altar na. Nabiit kayo pa'y lang amin anagam mo ngam nagtalag ka adagos ken kuana. Inaklon mo adagaws. Kat nagkarimat nga ron nga ikasar na. Kuna na pa'y nga agbalay kami ije bagyo. Ta kuna na nga adalote na ijay. Kuna na pa'y nga gumatang kami itilugan mi nga van. Basta edit ko kano ti dayaw ko kanya na. Idinalpasan ti raya-raya. Nagpukawan nga kasla asok. Maala, pag nakmamday ta. Namin adoon alinuko da ka. Ngam di ka maagnak-nakam. Takasanaw, tunggal adagarem ken ka. Aklo na maadagaws. Awan pa'y napuutak abinastid mo, mate. Aklo na ngamin amin nga agarem ken ka. Nga uray di mo maunay am-amaw. Kat kunak ano final day jayan. Kunak no isunti mang seryoso kanyak. Nga mawan latagayam. Nagsakit ito nga mang mangyayari kanyak.
Adan tulat tamang seryoso ken ka. Basta di ka agdardarasunos ang mga klon kadagiti agaram ken ka. Paliiwan pa'y nga umuna, no talaga napudnudakin ka, anak ko. Ay, kayat ko tagbartak, nanang. Kayat ko ti makalipat. Malaw, damag ko nga intarayan nakakanuman ng tinubiyaw. Pudno aya. Ay, wan nga rod. Ngamawan bibiyang mo ijay, tatabantor. Pangaasiman, han mo nga na yun nante stress ko. Nabayagan nga binastad ka, isungasar nga nakon niya. Konsernakin ka. Nga masaak mo't lama kasingit nga agarim king ka. No kasta apanawan nakatinubiyaw. Kaya't kang anding ayon malaw. Kayak nga andi ngayon tibagik, tata. Hangko nga kasapulan ta andi ngay mo. Kaya't mau, taintag buya itisinay. Ay, manjak, ninanang ko at awisamhan nga siya. Sikati kaya't ko akadwa malaw. Manjak nga ron. Sige, panawan kayon tani, anda pa'y papanak. Kunak man daw binastad mo ni Bantor. Sumanubli mo lata dito'y balay, anak ko. Ay, wan nga ron makapasuron. Basta ag-break kami iti ma-boyfriend ko, paspasan na matante o may ag-aram. Imbes nga da kayo ti araman na takatawunan nyo. Ngam syakit din. Awan babay hindi diya nga lakay. Ay, kasaritam iti nasaya at anak ko. Di mo pababainan, tamaditi kasta. Respetuam lata, talakayan. Ay, anya nga tano padasak matima kay boyfriend iti lakay. Anya? Siguro, noon tatabantor ti pa kay boyfriend hanak nga alilawan day jay. Siguro talakayan. Ken maysa, nakajakpatan ano kasken kati maasawa na. Ay, wan nga rod. Ngam, awan mat nga minarik na kanya na. Awan nga pulusumgar nga dut-dut ko, uray maysa. Ikawan na? Nariga mo no pilitem ti bagim ang mga klon iti di mo man ay ayatan anak ko. Ay, kaanon to nga tangay nga makatumpong ak itinapudno nga lalaki aya. Dumteng tulat taday ta. Basta ikararag mo. Kandi ka agdardaras. Taamangan no saan pa'y nga ita ti umno apanawan anak ko. Hello, miss. Mabalin ti makyama mo? Ni, itadtala nga makita ka ito lugar mi Tagano ka? Nagbakasyon na. Di tabalay daninong ko adaryo. Ay, kastaya. Uy, nagwapo mat dato yung nga tomboyan. Wan, tomboy laki ti datoy. Kas lalaki mat nga pay-payso. Ay, siyak gayam ni Rio, ading. Siyak mat na malo. Nice meeting you, Malo. Kastamat kan ka Rio. Ay, anya ti kayat mo merienda. Ay, bagam lang, tag merienda taman dito yung store. Kakaysuna nagam amuta. Katuan Uray may sala nga biskwit kan may sa nga juice mabalenan. Sige, nana. Dua man a juice kan dua biskwit. Pakilistang pailaang, nana. Tanabatik ti walit ko ijabalay. Bayadak no madamdama. Day, unay day tan apabang lumalaw. Ay naumaya mo umanan. Nabayagadi ka nagbangbang luwa. Italaang manan. Apay, adaman ng nobyam. Kasta ngamin ka no ada nobyam. Umaya mo tibang lom. Han ko pa nga nobyo, nanang. Ag-ar-aram pa'y laang. Sino man ang day tangay? Diyan ngay anak ni Tata Dario iti bunihag. Nagbakasyon ito lugar tayo. Day, di ka man ang nagdardarasunos malaw. Kita damangan na damang asawa na. Ay naawan, nanang. 101% nga single dayjay. Ay basta, di ka nagdardarasunos. Bayam nga agaram iti mabayag. Tapaliiwam ana imbag ti ugali na. Ay, kasla kayat kon nga aklunan ni Rio. Anak kong kaday ta No kaya mo manandiagsan eh. Alay,
Aklo na madagaws. Si kamot yung sagit. Saan ba ta siya? Ay na, awan to ti sangitak ta sinsir kanyak ni Rio. Basta ti makunak anak kaw. Paliiwam anaimbag ti ugali na. Di mo aklunan adagos. Tanarigat ti mailawan. Nakitam di agar-aram kinimalo nga anak mo, Luling. Ay, sampay ata di maimimay dito'y balay. Ibagbagalaang ni Malaw. Tsaka amo no pangar-arman na iti anak kaw. Iti cellphone siguro Kaya iya istro ti pagkikitaan da. Kasta aya. Ay una yan dyan anak kaw. Imbag ano ba rupay dyan lalakay. No ngay adaman ka inagaw dyan anak kaw. Ha? No kasta? Di mo amo atumboy di agar-aram iti anak mo. Nay. Day na ba imbaga day na. Diyak amo bantaur. Ay, sos. Bagbagaam di anak mo. Ungtam no ka sa pulan. Apay, di mo kaya ti maadan iti apo ko. Kakayat ko Kasano nga ron nga agsikog ni Malaw no dahi di ti pakirelasyonan na. Kan di da pa'y makapagkasal. Bagbagaam di anak mo. Ibagam alalaki ti pakirelasyonan na. Tanong siya, uray lakaya ko, makaputo takpay. Di uray lima tagbalintong apo ko no siya ti pakiasawaan ti anak mo, Luling. Nanang, inaklon kon ani Rio. Anya, apay nga nagdamag ka kumapay mga mo na kanyak asa ka nagdesisyon anak kaw. Ala, hanak mo ton nga ubi nga basit. Amo kontar aramidak, nanang. Di mo amaw tar aramidam. No makirelasyon ka, tay lalaki. Saan ka tatay padam a babae? Ni Rio nga rod tilab ko. Pagan, anom ti lalaki ngay nuluklukon na kamat. Kitaan nyo ka di, manon nga lalaki tinang loko kanya. Nag-ado nga yung karkarida, ngamawan matinungtong palda. Tinudtudok dala ang datoy puso. Sinugsugat dala ang. Iso nga man diyakon ti lalaki. May mayat siguro ti tumboy. Barbar ang hanakon nga masakitan. Kanuray no tumboy ni Rio kat nagwapo. Ado ba dati na nga lalaki Diyay lang busis na ti babae. Ngam ti taktak dan nakatkasla perfect nga lalaki. Ay na, ijakam mo kang ka. Makaamo ka nga rod. Wan angamin. No anya ti pagragsa kakat suportaran niyo. Han nga kasta nga kun kontra niyo. Awan ag-apa tayo no kasta nanang. Anya! Ne, si kamot gaya Mario. Ala, sumrak ka Intag shopping, malo. Ang bye-bye som. Wan, gumatang tayo ti baro abado kan sapatos ta. Ay, kababain samat kanyam. Di ka kadiag babain. Taagayan ayat tangarudan. Ala, agrubot ka tayong tag shopping. Ne, nabatik magkayam tayo wallet ko. Anyahamot na. Sapay sagsasangaribo amin na kargaday chay. Ay, kat yung kabiit sublian Maladaw nan subliak pay lang. Ay, bumulodak pay lang iti kwartam, darling. Bayadak to. 10,000 pesos di karga yung wallet ko. Iso 10,000 ti buludak ka niya. Ay, awan matikas nga kwartak. 3,000 lang dya iduldulin ko. Ay, mabalit siguro day jayan. Ngam panayunam kaninanang mo. Uray 2,000 ti panayon mo, mabalinan. Bayadak matlaan, no makaawit ta. Dumagastan to balay, tadagasan ta ti bayad ko. Sige nga ron, mabiit lang darling. Oh, anya ngay darling. Magustuhan matlaan, ti ginatang tawalit mo. Wan darling, oray nalaka ngam nagpentas, kaslag balor iti ribu, ngam handa nga mo, 150 lang gayam ti balor na. Wan nga rod. Kasi ka ngay, nagustuhan mo't lang ti sag ko 4,000 nga sapatos mo. Ay, wan darling. Ay, wan. Intapay mangan. Mabisinak. Ha? Apay, ada kwarta mga pagkanta. Awan matan na bati iti kwarta.
Tayong gatang tayo ti t-shirt mo tinabuat eh. Adam amok nga kinkuko iti pakanan. Mapantay jay. Ha? Sige ang harod. Makaamo ka, darling. Sige, agbusog ka malo. Kanam amin na kayat mo, tasyak ti makam mo. Ala, nag-adon ti in order mo nga makan. Awan pagbayad ta. Nakasarita kung ti akin kuko dito eh. Utangan ta pailang ti kananta. Imbag no kayat na. Uwan, nasingpat day jay. Iso sige, mantalatan malo. Nabsugak malo. Ay, dito'y kapailangan. Nakasarita bit tigayam kung akin kuko dito'y pakanan. Di ka pumampanaw dito nagtugawa mo. Urayin nagsubli dito eh. Ay, sige nga ro, darling. Uy, apay ngay? Napnapanan nga tanday diya nga Rio? Jak mata na si putan ti tinurong na. Adala ang tanday diya yan ti kahira nga mawan matan. Ag-awidaksan. Imununan sa matan nga nag-awid da diya nga Rio. Rumwarakit din ito'y. Oh, miss, mabitlar. Ha? Apay, sir? Sa dino ti papanam? Ay, agawid ako na, sir. Awan mo tan dya kadwa. Intarayan nak sa matanan. Di mo mabalin ti pumana. Di pa nabayadan ti kinan nyo. Ha? Ni! Kunak manuna kisarita kanyam dya kadwa, sir. Kuna na ngamin nga mamuna ka. Kat utangan na kanupay ti kinan me. Ay, diya ka mamuti ka doon. Kuna na nga agsublit ang mapan mangirwari ti kwarta pagbayad na. Ngamawan mo tay. Kuna na amabit lang. Ngamawan mo tay. Basta agtugaw ka dita, miss. Ngamnoad na kwarta mo. Bayadan mo ti kinan nyo. Ay, awan mat nga rod kwartak, sir. No kasta nga rod, di ka pumampanaw dita. Agtugaw ka lang kita. Urayan ta ti panagsubli ti kaduang. Makaturturog ako nga agururay ito'y. Ayan na ngayon na dyan nga Rio. Ay, Oh. Agkabi ka ba, miss? Inyagan kay di ka ba? ay, agawid ako man, sir. Tani, sumipngat matanan. Sana mabalin, miss. Urayan ta dya kaduam. Taimbaga na adi ka kanu papanawan, aging ga adi agsubli. Anya? Ay, apay, mano amin ayati bayad jakinan me. 2,000 amin ading. Nada ko makwarta ko ray bayad akon. Ngamawan mat ngamin. Ay, agawid ak pay atay nakpagalay ti pagbayad ko. Saan na mabalin? Anyat amo. Amang ano di ka mat agsublin. Ay, agsubliak, sir. Promise. No kayat mo, duwata ang mapaninja balayo. Ha? Ay, mangipas pa subuday dyan nga Rio. Ay, sige, mapantangaro di dyan balay me. Pangusaramanan iti kwarta aya. Tay dinawa mo iti agsapa ngay akwarta. Eh, basta mangtit kayo iti 2,000. Bayadak tumatlang no damanan mapurdiyaak. Darasan nyo tani. Ag-ururay di pagbayadak ijarwar. Mabiit lang arod. Nay, anyat sang-sangit ang malaw. Ikan sama na naturog idirabi ay. Naalingag kong agsangsangit ka idirabi ay. Sa ita, agsangsangit ka pailaan. Manja kon nga talaga, nanang. Manjamon day. Tiag ayat, agpapadamot gaya man namin nga tao. Lalaki man wano babae, manangan lilaw matlatagayam. Apay aya. Bulbulas tog na dyan nga Rio. Awan matgaya man ito'y lugar tayo. Nagbiyahe ka nun nga nagpa Manila. Tagtrabaho ni Ije Manila. Di na pa imbagbaga kanyak. Anya. Ala, sana balik tawan na pukaw kang ka. Anya nga awan? Kadno kinwarta anak nga rod. Ingatangak pa iti sa 4 mil nga sapatos. Kanjayin tarayan na nga kinan me. Anya. Ay naglukon no kasta. Apay ngamin nga ingatagam. Kat ko na namat ngamin nga bayadan namat lang kanyak. Gampi man namat gayaman.
Sa lawasaw na dyan nga tao. Ay, day ka nga minti madikeng kaka. Tanaglaka ka nga taltalag. No adakid dawen-daken ka, itad mo maadagaws. Anya nga ita. Naimbag nga orasyon, nana. Adda ka din ni Malo? Ah, ay, ada baraw. Ang, asino da ka day? Siyak tagin ko ko iti pakanan nangananday di plaza, nana. Adda ngamin kamali iti listaan nga inted ko kenkwanay di. Ah, mala, mabiit la ang taya bakti anak ko baraw. Apay, ada pa kurang ko. Dayjay matan nga riyo ti siyang ramano, ada kurang ko manong. Sana ding. Sobra kindi Adda sobra na 150. Iso nga umay ko isubli. Ha? At tuyading. Sorry noon nagkamali akiti kwenta. Isublit to sobra 150. Kanti imbayad mo kanyak. Ni, apay nga isublim ngay. Basta isubli. Tamas siya nakiti inam. Amok akwarta na timbayad mo kanyak. Alan, awata mo to'y kwarta ading ko. Ay, anan, kababain mat Alakid din ading. Di kagbabain. Tamani po dita. Kanayun konti umay dito'y balayo. Ha? Impakada kon kininanang mo ti panang sarungkar ko kanayon keng kaading. Kunana mo sikat ti damagat. Okay ka dila ang keng ka no sumarungkarak tumanan? Ala, apay nga sarong karanat. Basta, muam-muam to, Malo. No kasta, agar-aram dayjay asesar ken ka malaw. Wan nga rod na nang, hankon nga aklunan. Sigurado matla nga lokon naktumanan, nang runakot guwapo. Kasla nasing pamatilangana. Nadayaw pa'y. Madlaw ititigtignay ken panagsasaunaan na singpet. Baka nga'y aging sisingpat manan. Iso nga haanan. Adakeng ka day ta, anak ko. Nga kasla nasing pamatilangana. Ay, uray man pa'y singpat na amin nga singpat. Hangko nga kayatan nanang. Awanan ti panagtalak ko kadagita nga lalaki. Sigurado ka. Wen nanang, nadidigra akon. Iso nga bastad akon nga dagdagus. Ala, auntie. Agar-aram matan kanyak di nagaram kiniinsan malo. Asinaw. Jay agnagan iti Cesar. Wen, auntie. Katanya ko matidakas na ngay. Binastad mo nga minimalo. Wen ka no nga ron, auntie. Gani, insublat nakmatan nga inaram. Kasla nasingpet mo dayjay alalaki anya. Wen, auntie. Iso nga aklunat dayjay. Kursunadak ti ugali na. Agabay ka kanaw inton kasarja kasinsin mo malaw. Ni, asino nga kasinsin ko nanang? Di ngay Leslie. Agkasaran iti mabiay. Kaamaw no asino ti mangikasarken ko na. Ha? Asino nga'y nanang? Ni Cesar. Di binastad mo ang nag-aaramkan ka. Anya? Uy, no kasta? Han nga mangloklo ko na diya nga lalaki? Ay, saan siguro Tay kasar naman tandya kasinsin mo. Kat, kumusta nga iti adi asawa na insan? Kastoy, naragsak insan. Nakasingsingpot nga min ni Cesar kanyak. Ay na, jak laing pagarup. Grabe ti kinasingpot na sika. Di na kayat na pagtrabahuan sika. Kanaggagat at talaga. Uy, mayat nga rod ano kasta? Sige insan, tagawid akon. Adapi ngamin papanan mi iti asawak. Ay, sayang. Pinalos pusak ni Cesar. Kunak man umang lukluko lang dayjay. Ngam sincere mat gayam. Ay, inaklon ko kumaidi. Siya kumatiin kasar na. Nagsayang matanan. Unay matan ti kastoy amasangputan dito'y balay. Nakarugrugate.
Nakawarwara, kaslawan mo't agigyan ditoy. Pasensya kayo, nanang. Nanay, busy tayo anak kayo. Jack, masamot agdalos. Busy kang agbartag. Ay na, awampay servim agnana dito'y balay, RJ. Di mo mo't dalusan. Unay ka ni nanang na ya. Di kay kari akong umit. Kwarta yung mga kayo din, nanang. Awang kwarta. Diyak pa ngamin nagsweldo. Magraraman ka mga agsweldo. Kadi ka magtrabaho. Ay. Oo nga yaman niya. Nalipat ang istambaya gayang. Kunak ano, mga opisina ak nana. Basta agawid masangputan ka na barta. Di kaya gumungin. Tama dahil ta pintas yun na. Alan korta yung mga hindi. Ay na, awang kwarta. Anda, yun wag pimpinsong kayo. Sana pang arak ti pensyon ko. Agtrabaho ka, no kaya't mo timadan iti kwarta. Ay na, kasta kanayon ti aramid ti kabsat ko nanang. Kanayon ngagbarteg. Kaslawan nagnanaw DJ balay, ta nakarugrugig mo. Kaslawan tao nga gigyan. Kasano, kajay la agbarbar ti araramidan ni RJ. Umayak ko maagdalos nga busy akmet. Babasit pa'y nga dagiti anak ko. Kan pasaray agisursurak iti natang alakok no kwa. Ay, day tangamin ka, ta nagtatangkan ti ulo yu ide. Kunak nga agadal kayo, ngam sadot kayo mga giskwila. Adda kumamot trabaho yu itan akas ka dagiti daduma kakasinsin yaw. Awan nga rod nanang. Ngamanyangay, adda ditan. Awatek latan at igasat ko. Uray kumanubak nang magtinakyasawaam ngam saan mo. Napubpobre pa'y ngam datao. Kasanungay alumungaw kayo no kasta. Nanang, Husto nga may nang tiwalong anak yaw. Na kayo mo lang ti marigatan. Narigat ti panagbiag itan, lerma. Nay, nagadumo dagita lablaba amon, rimeng. Nay, si ka magaya man ang anseng. Nakabakasyon ka manggaya man. Wen ang una yan, nagadumo talablaba amon. Ay, wan nga raw da. Agam anusak Takababain mo no jak agunay dito'y balay ti kaanakan tayo. Makikabalayak laeng dito'y. Wen angam grabe mo't dayta. Nagadu talalabaam. Dua abantay mutan. Pati nga min up ken ulas kas kada kortina dita manang. Inakas da mo amay. Iso akapilitan alabaak Ken sa nabalay tada mo washing machine. Ay na, narigat latat aggaw-gaw. Tanadagsan dagita. Apay, manot isusweldo dakan kaaya ka ba guys? Ay, awan manang. Talibre ka nga ron ti panagnaed ko kadakwana. Ken libre ti kanag. Muray man libre amin. Rumbang kumamot aswilduan da ka. Unay ka dagita tattaon. Gaputa kasta kalakit kita andan. Gaputa nagbaak ka na balasang. Alilaan da ka mulaw na yan. Ay, ayos laeng manang. Napigsaak pa'y mga agtrabaho. Ay pumanaw ka dito yan. Tao may ka nagnaad ije balay. Apay, di kan agsubli ije syudad manang. Saanan? Ipaabang kun ije balay may ije syudad. Dito yan probinsya ti pagnadak. Ta fresh ti angin ditoy. Ay, nasayat nga rod manang. Umay kag na di balayan pumanaw ka dito yan, remeng. Berteng! Apay, akin irek di tabumpunagam. Nay, nagawit ka mo't gaya manang. Irek din san Sibiyaw, ibilag ko kanaw. Kanaw asimbang put ka. Hindi na minsan nakalman. Manungay mo, titangdan mo ngagbumbunag iti irek. Awan manang, libre mo ti panagnaib ko di balay da. Na, apay, tay kalkalapaw mo ngamin ngay. Ay na, nawas out iti nagbagyaw manang. Kunak atari maanak inyo permit ni insan Sibiyaw ti balay na. Isa nakipagnaida kun akadakwada. Kahit, di da kasuswilduan.
Saan na masapol, manang ta libre mo ti kanak di balay da. Nalabos mo dagita tattao. Ikanda ka kumalat-tamot iti kwartam Ikandak mo tay, ti pagmeriendak no da duma, paghalo-halo kas jay. Ay pumanaw ka ni Jebalay da. Taw may ka nagna di Jebalay. Ha? Alilaan da kayo mo't unay. Nakakaasi kayo mo't akakabsat ko. Itatada kayon diti balay berteng ken remeng. Saan kayon ngagbalin na nakakaasi iti balay dagiti kakabagyan tayo. Hiwan amanang, agyamang kami tada ka apakikabalayan may. Ang kakabalay tayo nga kakabsat. Kawan basta no anya ti matrabaho di tao, agtitinulong tayo. Kano adamakan, saan abanat. Suruan tayo, taginaw, ta saan tayo mabaknang. Wala manak. Sa anak mo't anarawag. No, ada may sa kilo alitson, umdasan kanyak dahit la. Ay na, dayta may sa kilo alitson, masida tayo dayta itidwang aldaw. Ay, Ah. pasensya kan amanang. Tanga isi ka tinakaadal, kan agpinpensyon ka. Anong sanda kami apakanan Awan problema dita. Basta agkikin naawatan tayo akanayon. Ala, dito yan ti pagikan nyo kadagita, babaros. Paigid nyo pala dito, Day, manang ansay, apaya nagpabunag kay ti darat kan sementaw. Wan, taday paramid ko, Berteng. Katulungan da ka mga ramen. Datayon ti mga ramen tapno menos gastos. Isupay ti panangdan tayaw. Sigud mo ta karpintero ka. Iso datayon ti mga ramen iti daytaw. Agpatulong tayo magkidi iti anak ko Barang agawid ang tanay. Manuman ng aldawan na sana nagawa awid di sursurando ka anakam. Anya ti aramidin tayo ayan, nana. Agparami dakit ti talo a pansyon dito asidag ti balay. Anya, pangusaran nyo iti talopan tiyong. Kapangidulinam to kada kami agkakabsat Saggagay sa kami iti pansyon. Anya, ay, agkabaw kay samot nanang. Di kay pala natay, nagpaparamid kayo ni tigas na. Kahit, anyat kayat mau. Uraya mamatay ka may sakag paramid. Adangarod kwarta mapagparamid mo iti pangidulinam to kada kamay. Ay, kaibat tiyandak iti kwarta, Ay saanan? Patpatsam to ka. Sigurado mo't la pagbartak mo ti maitid ka kwarta. Apay atalungan. Katalo kami mga kakabsat. Babakit kan lalakay kamen. Kasi mo dagiti baak akakabsat ko. Awan mang tulong kadakwada no di syaklaan. Baak dapay mo nga road. No kaya mo mga ramid tayo mo iti parakan ka. Ay, saan? Apay, mataya ko na ya. Kas lama idaras ti papatay no kasta. Da kayo lang nga. Kadakan ka ano di mo kayat. Di ka kagyaman ta dalibre pa kay dulinam. Siyak ti gastos. Diyan nga rin kaya't. Di da man iramaraman iti dahi taranang. Kan ada pa panak. Di ka rumwar. Tumulong ka no kunak, tumulong ka. Damat sementeryo pa kay dulinan yun, umatay kayo, nanang. Ay, jak kayat ijay tadayaw. Kan jak kayat ti adu ti kaabay na. May mayat dito'y, taga-abay kami agkakabsat. Sa bagay, adumat ng tiyag papaaramid itikas na. Nang runa dito'y lugar tayo. Kawana, kastanti uso dito'y. Wen, ngamsada la agaramid iti pansyon no na tayon di tao. Ngamda kayo, si bibiyag kayo pa'y laang. Nagpaaramid kayon? Wana, tamakitak pa ino niya ti itsura ti pansyon ko. Maibagak ti design akayat ko. Basta ti kang hato na manang. Wan, may mayat no medyo na nga to. Tapno saan da abad-abad-dekan. Kasano nga ti kaadayo na manang. Ay di mo una yadayo pag-aabayam. Tapno agaabay tayo to. Siyak dito akin igad. Jak kaya ti maiting nga. Takasla jak makaangas no kwa. Awan tumot angas tayo no may karga tayo dita. Ay, ayunan niya. Ang basta. Jak kaya di tatanga.
Si kantulak taditan, talalaki ka, Berteng. Awan di adim ija balayo, Lerma. Awam mo't nanang. Di pa'y simbang pataya. Sampay nga road, makalawas na dinagaw-awid. Makapadanag mo da dya tao. No siya, nairwama ko nanang. Adan to pa'y tayo dandan ni makabulan sa tuagawin. Sursura na amin nga inuman. Unay mo da dya taon. Pagdandanagan na ti kabalay na. Uray kumano'y baganan o sa dino tayan na. Awan mga min cellphone na. Ila ko na mga min ti cellphone na. Wen nga rod kanayon nga'y gatanga, kanayon na mga ilakaw. Iso ajak ingat gatangan din Ay, di pa'y lang amin mga sawa, bareng ang talnan. Asino mo ti mangayat kan kwa na ngay nukas jay mo taramid na. Sa bagay mo't kit di Ala, sumangpet tulat tanana. Di kay unay ang pampanuno, tapno di kay ma-stress. Adala siguro day jay, ti balay ti barkada na. Nakasaganan ti pa kay dulinan tayo nga ang kakabsat inton matay tayaw kabagis berteng. Wala ka bagay. Medyo dakkel mo tinagastos ni kabsat ta para ti dayjay. Nagdadakkel mo ngamin nagidya pa kaidulinan tayon ta. Kastama ngamin ti kaya ni Manang Anseng. Tapno saan da ka no ang mabaddakan. Wala. Iso mo tinagastos di iso ti masuraw. Naimbaglaangan ta saan anang baliw ti kinaman nagtulong ti kabsat ta. Pampanunutan na maalat tapi man ti agbalin ang masakbayan ta. Masyan ka na ta, tagpada tamot ngamin nga awan asawa na. Wen nga ron Di na mga min sinublian dyan nobyo ka nag-abroad. Iday, inururay ko pa'y mga ron iti manuatawag. Nadamag kulatan anang asawa gaya man iti sabalay. Malipod mo't linukunak ti kakaiso na anubyak. Diya akong nagaram iti sabalay. Ta mabuting ako na malukaw. Nalakay at mapasakitan. Nagrigat. Ay, huwag nga ron kabagis. Agpadata nga imbate ay dagiti kaayan ayat na. Ay, nagadaw akarkarina. Ngam awang maoray maisa at tinungpal na. Ay na, malagip ko man ang tinapalabas. Makalwaak man. Lipatan mo tinapalabas. Nabayagan day. Bakit kang lakaitan? Isa pasit lang ang tinapalabas na kita. Wun matkit di naipalagip lang amin. Diyak magawid ang ti aglo. Ay na, jadak kaya. Di manang. Apa nga ta? Ay, umay ka. Asit ganta ti kapsat ta. Ayat sangsangitang manang. Imawag ni Lerma. Nasarakan da kano ti bangkay ni RJ ije mordong tirang tay ije balasew. Anya. Apay, anyat na pasamak iti kaanakan may manang. Dinangranda ka na. May tabunan ni RJ inton bigat, Berteng, Rimeng. Wan nga ron manang. Diyak kaya't amaya dayo ti pakaidulinan da anak ko. Isa makipagpakaasi ak kada kayo Itad tayon ti may sa pansyon ken ni RJ. Ha? Ay, katuan naman Sana problema na ita. Anya titid ko. Jay kukwam Berteng, wano jay kukwam Rimeng. Ay kumporme ay manang. Uy, kompormilatan. Dalawa sino ti umunan to amatay kada tayaw, kompormin tumag ti pakaidulinan na. Nalangarod. Pasensya kayon Diyak mga minamnamaan nga umuna ti anak ko amatay. Uwan nga rod biglaan magti ipapatay ti kaanakan may. Nag-order ka tapay ti arak. Rita, taray, naibusan tin inuman ta. Taray. Nabartakan pare Berteng. Agawid ka din. Itulog ka ni Jabalayo. Madam-dama pa. Agisatak hindi may bare. Makaisura nagkita ta. Itala nagkita ta. Kalpasan ta adaw at away.
Ita ka lang kami na nagawid ka. Ang siyat lagi na bayad ni panagin ni Storyara. Ituloy tanto tagin na istorya. Enton, saan ka mabarte? Pare. Na, amaw ko sasawag. Nore na parte ka, ritaw. Lagi na ang siyat ta. Nay, nabartag ka mo, Berteng. Apa yan? Anyat nagbartag ka? Pasensya manang. Nagsabat kami kani Rito Abarkada. Nagsat kami basita. Ay, nalahing kag palusan. Nakangir-ngir-ngir ka. Ingkagugas. Rimeng, napanan ni Berteng. Awam manan dito'y balayan. Ay namanang, manipod simbang pa ni Rito Abarkada na sa amin ang matatao dito'y balay di kabsat ta. Nagkuyog naman na dinagas ni Rito itay. Anya, papananda ka numanangay. Ay ka mapanmanan sumok mo iti arak ah. Ay na, una yan day tao. Kakaisuna nagbalbaliwan. Ngam isublinan sa man ng tisigod nga ramid na. Lakit di ah. Sama lang nagbalbaliw, edi nagpukaw ni Rito dito'y lugar tayaw. Gam itatanag sublen, rugyan naman ang tiagbalin nga Berteng, kastam kadilatan. Inaldaw kang agbartag. Kaya't mo na yati matay adagos. Sana bali manang. Dahil adamot na nakasagana pa kay tulinak. Adamot pancul kaon. Ay na, saan pa asigurado na dako kami jay. Tadudwa lang ang tinabate a panchon. Marik-rik nak manang. Sakto mo na matay. Isa sigurado tayo may sa pa kay tulinak. Sarda nga mong tagbartak, Berteng. Laklakayan ka lang arudan, naginom-inom ka pailaan. Apay, pangal-alam iti kwartam pare. Nagadwa ka na yun ti kwartam. Ornong ko, itinapang ko na kitigidan pare. Yung mangipate ang iti pagpaaramid ko, iti pansyon ko. Ha, lukas na tuladam mo't di kapsat ka. Nagpaaramin iti pansyon mi atalaw ng tuduan tayo na batay. Mayat kidi atigas niya pare. At least, saan to ngagproblema ti mapanawam a pamilyam. Huwag mat ka diya. Alam, agpautang ka man pare. Ay, sorry pare. Ngam, jak agpapautang iti awan collateral na. Uray lugan wano dagan iso. Ha? Eh, awan bandaga kan lugan ka. Alam, ada ilakok kan ka pare. Anya nga dito nga ilakaw pare. May bagang orasyon na naansing. Natayan niya amang ko arito. Ala, kasta aya. Apay, anyat impatay na. Nataki na na. Ala, ako makipagladingit ka. Nagyaman anak na na. At kami nasaw ni tatang kada kami nga anak na. Nagatang ng kanutay may sa apansyon dito asidag ti balayaw. Ha? Nay, awang may laklako kang kuana. Ni Tata Berting kano tinangila ko na na. At nakasurata na nagpinirmanda. Anya? Ay, ladingitak barok nga sana ni Berting tinaggastos iti dayjay. Isungawan karbangan na mangilakaw. Tasyak tinaggastos. Isublik lang ang timbayad kamayaw. Ay, pasensyakan, barok, Unay kamutan, Berteng. Anyat na pampanunog mo, takas na teraramidang. Sorry, manang. Laklakayan ka dag pampanunot. Imbis nga daw saram namatay ka. Ingka kay laklakon tapan tsumaw. Sorry, manang. Gapoy ti kasta ngay naramid mau. Jak ito dan jay may sakang ka. Kukwami lang ka ni Remeng. Ha? Apay na ay. Dayta ti ganabam. Di ka nga mi nagpampanunot.
Makamu ka maangag parami di ti pa kay dulinam taw. Ay na, manang anseng, ni Berti nga kabsat ta. Nakasalungay nga yan. Apay! Isumot la Jack Marieng. Di magaya magang-angasan. Tinasayat, itaray tayo sa ospital. Parang may spalpay ti kabsat ta. Natayad ti kabsat ta, manang. Naatake ka no. Kasbalakan ni pare rito, ti impatay na. Ay na, Berte nga yan. Una yan, taimbati na kami mata nakakabsab mo. Sorry no nasermonan kay ti kalabas. Sorry kabsat ko. Kasanungay, manang. Ipausar mo mala ka ni tay may sa apansyon. Kunang mga awang kukuha na ijayan. Ay ka, ipausartan atay maysa. Imon unamatan. Tinabati ngay. Asino ngay ti mangusar? Ay ka, no asino ti umuna kadata di isaw ti mangusara din ko. Anya, kaasi nga ron tay mabati amanang. Awan to ti pakaydulinan na. Saan natamat siguro abay-bayan ni Lermang anak ko. Ganda giti daduma pa akakaanakan ta. Di damat siguro ipalubo sa santa maiduli na nasayaat. Kabagis!